Din, aye perhatiin nyi, si Susan Kembang itu kok betah bener dah ngejanda. Kagak gatel, apa emang ke badan? Loh, emang kenapa, Mat? Biarin aja kali. Dia kan udah pernah kecolongan, mungkin masih kapok. Ah, masa sih kapok? Orang cakep, kaya, mandiri kayak dia mah. Tinggal petik jari juga banyak yang ngantri. Aye aja kalau belum punya bini udah pepet duluan tuh. Jangan ngomong ngaco lu, Mat. Ntar kedengaran setan berabe urusannya. Lagian, siapa tahu dia emang lagi nikmatin hidup sendiri. Nikmatin apaan? Nikmatin kesepian? Kagak mungkin lah. Aye mah yakin, jangan-jangan dia punya sesiran khusus buat lamar dia. Sesiran apaan emangnya, Mat? Cerita dong, ayo jadi pengen denger nih. Denger-denger sih, dia nyari yang udah jadi. Punya rumah mewah di Menteng, mobil sport Ferrari, tabungan deposito miliaran. Pokoknya udah tinggal ngasih nafkah batin aja. Wah, tinggi juga pasamannya Susan Kembang. Tapi ya pantes sih, modal dia kan udah gede. Modal tampang doang mah kagak cukup, Din. Nyari yang dompetnya tebel, mah iye. Cinta mah belakangan. Tapi ya udahlah, Din. Bukan sawah garapan kita. Mending kita ngopi aja, biar kagak stroke mikirin janda. Bener juga lu, Mat. Mendingan kita mikirin gimana caranya biar dapat jatah kopi gratis dari Bang Komis. Tapi kepikiran juga sih, kira-kira siapa yang bakal jadi lakinya si Susan Kembang? Penasaran aja.